R32 Skyline engine bay painted. Follow along for more of the restoration. Yo, tengo Calderón, Don Omar, los bandoleros. Aunque digan que soy un bandolero donde voy, le doy gracias a Dios por hoy estar donde estoy. Y voy a seguir con mi tumbao y con mis ojos colorados, con mi gato activado. Ustedes no me lo han dado. Oye, a mí me importa poco lo que se diga del nigga. William Landrón y yo somos socios de la avenida. Soy bandolero como el Mr. Politiquero, que se robó todo el dinero y lo postularon de nuevo como si fuera Caldiodón.